Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu bout din baade agi, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bout din foijjonto entezar goijjó, ar bout báiyainde bout dhoilla bodhoilla hotábattara ókkol hoiyó. Beggún fúinni, Allaye fúnaiye, onorar cúkuriya. Tó báiyain, eçé bout báiyainde kiyé kúci gorí hoiyé ar kiyé ferecani gorí hoiyé. Añár channel hái felaiyé hoiyóre kessú báiyainde tockara gorédde endilla fúna giyé. No báiyain, onorar age Allah baade Rosul, onorar duaye channel háiye de no. Añí ekkána gorí oinno hálot mojburot así de surot ore gorí no fari. Añí onorar muúntu aijja noiya kessú update loiyóre onorar muúntu aiccí. Aijja kessú noiya hotábattara hoiyúm, onorare fúnaiyum. Yíanor mazé onora amol gorí fottí ekzone. Ó morador Rohingya bái boinain, zetará niki dec bidecor mazé fori fori asó, onora ekkána gorí Google-or mazé zaiyóre search gorí só. Jasbe Rohingya buli Google-or mazé search gorí só. Arkanor zobinor uore zetará niki Rohingya asé, Rohingya hínor uore ki tokolif ín soliyóre zai de. Ona manúic unnoti zai. Ó morador Rohingya bái boinain, zetará niki dec bidecor mazé fori fori asó, onora ekkána gorí Google-or mazé zaiyóre search gorí só. Jasbe Rohingya buli Google-or mazé search gorí. Cúkuriya báiyain, onora sai faijjó. Tóile onorattú keén lage? Añára Rohingya koumor hálot beca beci nazuk. Gorí felai, gorí felai. Tóile añára Rohingya koumor hálot endilla endilla, deikkó de endilla endilla, bout bosór óite lóti endilla endilla hálot ókkol soledde. Kessú báiyain Bangladecor doriyat mori giyé goi, ar kessú báiyain gulir tole mori giyé goi, ar kessú maa boinaindóre zulum gorí, ottasar gorí mari felaiyé. Hone mari felaiyé de? Mog adde Bormaye. Tá aijja añára aij foijjonto ite hoódde añí goijjum, ite hoódde añí goijjum, ite hoódde añí goijjum, ite hoódde añí goijjum. Iín beggún bad diyóre zari zuri añára honíkor biccác gorí no fari. Eto bosór onora añáráre endilla zulumor tole raikkó, añárar maa boinain, baf báiyain ókkol zulumor tole onora raikkó, añára ar honíkor honó uggúa fatir hotábattarare añárattún ador no lar, cúndor no lar, muhábbot no lar. Tóile zetará niki ham goríbo, ítarare moidanot deká foribó. Tóile añára moidanor mazé ziín dekíyum, iínore añára ham goríya dóriyum, añárar maa boinaindór bodola loiya buzíyum, añárar baf báiyaindór bodola loiya buzíyum. Ehón añárar maa boinaindóre Busidongor hárit ziín niki zulum ottasar gorí oin di fura di zaliyóre mari felaiyé, Handongor, Feturfarar, Hoiyasirir, zedún báiyain maa boinain endilla oinot fura di zulum gorí ottasar gorí mari felaiyé, iínor mamla loiyóre ehón zehón fura duniyar agamata soli zargói, tóile Mogor adde Bormar duni dhaáiyor kessú ferecani óigiyoi. Moge hoódde Bormaye maijjé, Bormaye hoódde Moge maijjé. Moge goijjé genocide. Tóile ítarar bútore ziyán niki ezzonore ezzone enzam de, íinor mazé añára Rohingya koume fura enzam diyum. Ek lomboror mazé Borma, dui lomboror mazé Mog teres. Mogore Bormaye banaiyóre Rohingya koumore zulum goríbolla buli Arkanor mazé foóñsaiye. Mogor muúntun Borma hoóde íba ehón honó kessú noónnan endilla óiyoré Mogor muúntu Borma dái giyé goi Arkanottún. Tóile endilla gorí dái kiyólla giyé goi? Militariye sailé, Bormaye sailé, hókumote sailé, Mogore gorí faittó noó né? Nógoré. Kiyólla nógoré dé? Bormaye Mogore banaiyé dé tolla. Bormaye biccác gorí Mogore banaiyé, ehón Mogor loiyóre, Mog loi, Borma loi bazi giyói. Tóile Mog adde Borma loiyóre zehón bazi giyói, añára onorá sai táikkum, sai tákiyóre añáráttu ham gorá foribó. Aññí arekkán hotá, Arkanor zobinor mazé ehón laci asé dé maa boinain, baf báiyain ókkol, murubbi ókkol. Ziín niki pablik online asó, iínoré aññí ekkán onoráre hotá hoitó saidde, ziín niki Arkanor zobinor mazé ehón uddúa Bormar loiyóre, Mog loiyóre, onorá sáse mugori asó, ar Mogor loiyóre ham gorór, onorá uñciyar ói zogói. Onoráre faf maincóttun mara no foré fán, nafafore faf maincóttun mara no foré fán, onorár foran onorá basaité mone hoilé nizoré nize louthái firi aiyó. Marar lamat honikiyé maroiyaré honikiyé no sóole. Ar ziín niki farailla baf báiyain ókkol asó, Mogolloi ham gorédde, ehón foijjonto Mogor hókumot manedde, Mogor hókum manedde, endilla manúic ínoré onorá añára faf maincóttu mara no foré fán. Añára Ruáingga koum faf maincóttu mara no foré fán, onorá militerile háwala gorí do. Militerire dahái do. Íinoré nafakore nafak di mara foribó. Toóu onorá meérbani gorí Allar wassé, Allar wassé onorá e nafak íinoré nafakoráta marabo. Añáráttu zodi, añára Ruáingga koumottú zodi ziín niki nafak sára faf fobitro manúic asé Arkanor zobinot larái goríya, íinottú zodi mara forer hoilé, íinoré ódode Mog mare fán gorí, engorí mara foribó. Onorá hoi faro, Arkanor zobinor mazé húciyari soli giyói de, húciyari yían tái zaiboi. Eke eke duiyán húciyari soillé Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander Chief Hafez Ataullah sábottú Ruáingga koumor torfóttu fura 40 lak, 50 lak Ruáingga koumor muúntu uottún zibáye niki Arkanor zobinoré kobza goríyoré, íbar duk meénnot loiyóre, Arkanor zobinoré eddúrot ainné, íbaye eke eke duiyán hotá hoiyé. Ekkán hotá foila cúrut, ei Mog, tuáñra añáráre kola dhahódde córom no lage? Kola óiye de tuáñra Rakháin kola. Tuáñra Arkanor zobinottún zogói. Dui lombor má hotá óiye de, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah sáb gereftar óibar agottú, e Mog, tuáñra Arkanor zobin eri di, Mongdu, Busidong, Rasidong eri diyóre tuáñra hátiyar dóri zedún asó, edún córi zogói. Ruáingga koumor muúntu córi zogói, anóile tuáñrar halot oinno dhoilla óibo. Duiyán duiyán hotá hoiyé, duiyán duiyán iín fura duniyar bútottún tái zaiboi hotá iín. Hámaka Mogottún, Mog hátiyar dóriya hoddé iínottún, Arkanor zobinor Mongdu, Busidong, Rasidong iínoré keliyar gorí eri di zagói foribó. Yar baade fáisala íbaye zeén goríbo yían óibo de. Agottún, Mogottún, Arkanor zobinor Mongdu, Busidong, Rasidong keliyar gorí háli gorí diya óibo. Tóile iín Mogor hanot goli giyé goi. Moge dhoilla bodhoilla dhor loiyóre asé. Tóile Moge endilla dhoror hálotot dhoilla bodhoilla farat ókkol zaiyóre dhoilla bodhoilla báhana loi kissú farar mazé húmki ókkol der, ar kissú farar mazé lalsi ókkol, muhábbot ókkol daháiyóre Ruáingga koumoré abbar birat. Aññí Ruáingga koumoré uán hoiyúm, añáráttu zodi gairot zodi no táke de zodi óile, e Mogor lalsit, Mogor miçá bailor mazé añára abbar fori. Ar zodi onorá foródde zodi óile, Mog Bormar lalsir mazé onorá zodi foródde zodi óile, honó hálotor mazé tuáñráre yó ódode maf gorá no zaibo. Tuáñráttun asé Arkanor zobinor Ruáingga musolmanottún ó, zeddún niki Arkanor zobinor dak asé, edduggúnottún ódode hátiyar dóriya mujahed asé. Uin kafer, mucrik. Tóile íinor larái yó hondilla óibo, zuddó yó hondilla óibo, ítarar mukabela yó hondilla óibo. Ítara moille yó mora, no moille yó mora. Arkanor zobinor mujahedottún uggúa mujahed zodi Arkanor zobinor mazé moijjé de zodi óile, é din óite dóri cúru kiyamot foijjonto Arkanor zobin yián zuddór moidan táibo. Arkanor zobin yián zuddór moidan táibo. Onora zuúne niki alem ulama ókkol hókkani robbani asé, ítarattú fusár loi saiba, hádis Kuran meliyóre onoráre fúnaibo. Ze mujahed ze zobinor mazé cóhid óibo, añci añci cóhid óibo, e zobin yián kiyamot foijjonto zuddór moidan táibo. Yiánolla hoóidde Arkanor zobinot zedún niki nojuwan ókkol asó, onora añára bafi bafi boi táile noóibo, añára lekí lekí boi táile noóibo, añára Ingilícor mazé basa fengori buzái buzái táile noóibo, dhak mari mari Ruáingga hotá mazé buzáile ham noóibo. Añára beggúnottún Arkanor zobinot zaiyóre maron adde moron sára ar kessú nodekír. Toi yiánolla añára onora zedún niki Ruáingga koumor nojuwan ókkol así, edún beggún Arkanor zobinor mazé lamiyóre hátiyar dóri e Mogore zindila niki añáráre zulum goijjé, añáráre fura diyé, engori Mog ókkol añárattúno fura diya foribó. Tal mariyóre añárattúno fura diya foribó. Mairor bodola mair, fura diyar bodola fura diya, gailor bodola gail. Endila gorí añárattúno bodola lowa foribó. Añárattú ar uikká dikká saiyóre laf nái. Añára Ruáingga koumor bútore endila lobola nái niki? Asé. Añárattún ekkán musolmani córiyot, ekkán kanun asé, musolmani kanun ekkán asé. Ei musolmani kanun asé de yiánor obaiddo ói no farir de tolla buli aziya Mog adde Borma etodin foijjonto tiki faijjé. Añára Mogore Arkanor zobinottún agottú hótom gorí. Iín bisár nanoiye, oni bisár nanoiye, Arkanor zobinor mazé Mog iín ze decót aiccé, ze decóttu aiccé, e decór mazé abar wapes zai no fare fán goríyore, engori mariyóre hótom gora foribó Mogore. Yar baade zaiyóre Bormare. Bormaye honodin Ruáingga koumor muúntu aiyóre larái goríbolla razi no óibo. Ziyán niki gora fore, yián boiyóre goríbolla tíaibó de, larái goríbolla razi ói no faribó. Kiyá? Añáráre jinosaid goijjé de tolla, añárattú larái goríbar foroz ói giyói, tarár loiyóre. Añára Mogor loiyóre larái goijjúm Arkanor zobinot, Bormar loiyóre yó larái goijjúm. Arkanor zobinot Mogó tái no faribó, Bormaye tái no faribó. Añára honó kiyór bezati e koum iín, e borbadi nafaikka koum iín, añára iínor fúañti añára táibolla razi noói. Añárattú zehón mairor bodola mair loiyóre Arkanor zobinor mazé tíai zaga foijjé, kúnor bodola kún loiyóre zehón añárattú tíai foijjé, añára honó halotor mazé e Mog adde Bormar loiyóre añára nalem óiyore añára ham no goijjum. No tákiyum, ham no goijjum. Añí acá gorí de, onora báiyain de, fottí ekzone fúinno, fottí ekzone sóge dehór. Arkanor zobinor mazé laráir moidan boni giyói de yián. Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumottún, nojuwan ókkolottún faik maribálla gulal toiyar gorí no fari de e fuaindottún Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor nojuwan ókkole mehénnot goríyore aziya házar házar, lak lak AK-47, lak lak lonca Arkanor zobinot. Ruáingga koum ehón gorib nái. Age accíl de gorib. Age accíl de kelas háilam de. Ehón nái. Ehón Ruáingga koumor nojuwan ókkol, ehón Ruáingga koumor mujahed ókkol, tuangor ke tuangor, tuangor ke tuangor. Kiyá? Kessú Ruáingga koumor fuainde kucíc goijjé, mehénnot goijjé, yiánolla bare. Moidanor mazé ekine kalar sáte dóijjo dóri accíl, ar yiánolla Arkanor zobinor mazé laráir moidan ehón boni giyé goi. Laráir moidan yiánore añára banaiyóre Añára laráir modde, ziín niki larái asé, larái hondilla óibo de, Arkanor zobinor mazé hondilla larái solibo de, yiánoré añárattú zodi saité mone hoódde zodi óile, Arkanor zobinor mazé nojuwan ókkol beggún zoogói, beggúnolla asé sóro saman. Eçé ziín niki nozaibó de foñsa tonzim asé, iínor fatir nam ókkol añárattú dóra noforer, luwa noforer. Aññí acá goríyum añárar nojuwan báiyain ókkol, mujahéd báiyain ókkol, onorá fottí ekzone kiyá rakíba, ehón Busidongor hárir mazé, kessú zagar mazé ador muhábbot ókkol dahár Moge, ar kessú zagar mazé húmki ókkol der. Onorá iínoré souk áñçai fottí farattú information loi loiyóre fara iínor mazé góliyoré cek goró. Iínor mazé mara foille maró, larái gorá foille iín eçé goró. Mog goli nofaribán. Ruáingga koumoré basailó. Ruáingga koume ari nofari. Kissúye ó yián hoibó, kissúye tará loi razi óibo. Kissú manúic hálote mojburane endilla razi ówa forer. Endilla noiya information ókkol añárar átot aiccé de étolla onoráre yián icára gorí. Arkanor moidanor mazé ziín niki mujahéd asó, onoráre yián icára gorí diya zar. Busidongoré, agottú Busidongoré onorá gom gorí cek goró. E Mogoré, Mogor hátottú Ruáingga koumoré basailó. Ruáingga koumoré zodi Busidongor hárittú basai loi nofaró de zodi óile, hámaka ítara dorobor óile ítara loiyóre razi ói zaiboi. Toóu añára tuáñra ziíne niki baáre ham goríyum, iíne añára taráre munafek dhakiyum, beiman dhakiyum, yiánor mazé cúndor no. Aññí acá goríyum, añára onoráre añára rikuwec gorídde, zedún niki añárar mujahéd báiyain ókkol asó, dhoóñr dhoóñr, iíne onorá e fottí farar hálotor onorá cek goríyoré saiba buli acá gorí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyoré.